Jamais je ne me ferai manipuler les vertèbres cervicales, ni chez un kiné, ni chez un chiropracteur, ni chez un ostéopathe. Pourquoi? Eh bien, je vais vous raconter l'histoire de cette jeune américaine qui s'appelle Caitlin Jensen et qui, après une séance de chiropraxie, a eu de très gros soucis. Voilà Caitlin dans sa vie d'étudiante et la voici quelques mois après son terrible accident qui a eu lieu le 16 juin 2022. Ce jour-là, Caitlin a terriblement mal au cou et elle consulte un chiropracteur qui décide de lui manipuler les vertèbres cervicales. Au cours des manipulations, elle fait un malaise, il appelle les secours et là, malheureusement, elle fait plusieurs AVC et même un arrêt cardiaque dont elle va garder ses terribles séquelles. Que s'est-il passé? Eh bien, en la manipulant, le chiropracteur a fait des dissections des artères qui nourrissent le cerveau. On a 2 carotides devant, une vertébrale derrière, et ces artères se sont bouchées et donc ont provoqué ce terrible AVC.